Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil qatzolb'al chiru li xamaan a'in naxye jalb'ak'a'uxl ut kuyuk maak. Ut li xjolomil li qatzolb'al re li kutan a'in naxye ajwi' li seeb'ank re li yu'am. Kixnumsi jun li xamaan q'axal kaw, naab'al li k'anjel, naab'al li tento tixb'aanu, ut naq kixk'e reetal, kiko sa' junpaat lix kutan ut lix xamaan, kib'alq'u li saq'e ut kiwulak eb' lix xb'eenileb' lix hoonalil li santil hilob'aal kutan sábado. Us ta naab'al li k'a'ru li ink'a' kiru chixb'aanunkil, ink'a' kitz'aqlok lix hoonal. Ke'tzekank chiru li q'ojyin a'an rochb'eeneb' lix junkab'al. Ke'xloq'oni li Qaawa' Dios. Ut naq kisaqew li sábado, eq'la tz'aqal kiwakli wi'chik. Kixk'e reetal naq sa' li rochoch wan ajwi' li k'a'ru li ink'a' kiru xb'aanunkil tz'aj. Ki'ok chi mesok sa' junpaat. Kiril ajwi' chanru naq lix ch'ina k'uula'al kixtz'ajni lix ch'aat. Kirisi chixjunil li t'ikr chiru li xch'aat ut kixpuch' ut yo chi xkawresinkil li xtzekemqeb' re li eq'la a'an. Kixk'e wi' chik reetal naq maak'a' li k'aru junaq li saa'us li te'xtzeka wa'leb'. Sa' junpaat ki'ok chi xb'aanunkil. Tojo' naq kixk'e reetal naq li xb'eelom aajel ru junaq li raq' naq tixji' b'ayaq ru ut ki'ok ajwi' chi xb'aanunkil a'an. Kixk'e reetal naq toj wank naab'al li xt'ikr li tento tixb'as ru. Sa' junpaat kixb'aanu b'ayaq ajwi' a'an. Wank naab'al li mul sa' li rochoch, kixxok ajwi'. Toj reetal naq kiwulak jun li hoonal, kixaqli jun ch'ina k'amok ut kina'leb'ak. Li santil hilob'aal kutan a'in, sábado, a'an li kutan li q'axal wi' chik nawulak chiwu ut ninra. Ab'anan, ani nintawlimank chi xb'aanunkileb' lintaqlankil link'anjel? Yookin chixkanab'ankil naq chixjunileb' a'in te'xjal link'a'uxl chirix li k'a' raj ru tento tinb'aanu chiru li kutan a'in. A'an raj a'in jun li hoonal re nach'ok rik'in li Qaawa' Dios. A'b'anan sa' junpaat lix k'a'uxl kisuq'i wi'chik chirix ut ki'ok xyalb'al xtiikob'resinkil ru li k'a'ru kixb'aanu. Sa' jun chik li aatin, ki'ok chixyeeb'al rib' xjunes naq aajel ru naq tixb'aanu eb' li k'anjel a'an li yoo chixb'aanunkil. Ut ninpatz'ok, ma relik chi yaal naq aajel raj ru naq tixb'aanuheb'? Tojo' naq kixk'e reetal naq li yoo chixb'aanunkil chanchan tz'aqal li kixb'aanu chaq li xMarta. Naab'al li tento k'a'ru tixb'aanu. Li seraq' a'in naqataw sa' li hu Lukas 10:40, ut eb' li raatin li Qaawa' Jesus choq' re li xMarta kirab'i ajwi' li qana'chin a'in sa' xxik, chixyeeb'al re, Marta, Marta, q'axal naxik aach'ool chirix laalaatz'al ut laak'anjel. Ab'an wank jun li aajel ajwi' ru ut a'an li xsik' ru xb'aanunkil lix María, ut maajun taamaq'oq re chiru. Lucas 10, 41 ut 42. Li q'axal chaab'il cho'q re a'an, a'an li chunlaak chi roq li Qaawa' Jesus, rab'inkil chixjunil li seraq' li naxwotz, chaab'il esilal, esilal re junelik yu'am. Ut maawa' ka'ajeb' wi' chiru li kutan sábado, chiru b'an chixjunileb' li kutan. Ut jo'kan pe' naq li xMarta kixsik' ru li q'axal wi' chik chaab'il cho'q re li xyu'am. Ut aran kixk'e reetal li qana'chin a'in re li qaseraq' naq moko kixsik' ta ru xb'aanunkil li q'axal chaab'il ut li aajel raj ru. Jarub' sut naqataw qib' laa'o sa' junaq li hoonal jo' tz'aqal li xyu'amil li qana'chin a'in re li qaseraq'? Li ixq a'in naxra li Qaawa' Dios. Ab'anan sa' junpaat nasach sa' xch'ool li xsantil hilob'aal kutan sábado li Qaawa' Dios, li kixk'e chaq qe jo' jun li qamaatan re xkawub'resinkil li qawanjik rik'in li qaDios. Tojo' naq ki'ok chi ch'olenk li xyaalil ru ut xaqxo aran sa' li na'ajej b'arwi' naxkawresi li xtzekemq. Li rajom tz'aqal li ch'ina seraq' a'in moko a'an ta li qak'amb'al chi rilb'al li k'aru naqab'aanu malaj li ink'a' naqab'aanu sa' li kutan sábado, re b'an qak'amb'al chi na'leb'ak chirix li k'a'aq re ru li naqab'aanu li neke'po'ok ru li qawanjik rik'in li Qaawa' Dios. Naq nokootz'aamank, naq nokoo'elajink chiru li Qaawa' Jesus, xb'aan naq naqeek'a xrahil li qamaak ut naqeek'a naq najt wanko rik'in li Qaawa' Dios, a'an wan nach' qik'in laa'o. Li Qaawa' toj sa' choxa narileb' chaq li poyanam chan li hu Salmo 53:2. Li Qaawa' Dios junes tiik ut saq ru li xyu'am, ut sa' ruq' li Qaawa' Jesus wan jun li t'ikr, wan jun li b'aatal saq, ab'anan kik' ru. Naq naril li xya'al li qu sa' xk'ab'a' naq naqayot' li qach'ool chiru, a'an naxjal li qaq' li tz'aj ru ut naxk'e qe li saqi aq'ej re li tiikilal. Xb'aan naq li xsaqil ru li xyu'am li Qaawa' Jesus, a'an li natiikob'resink ru li qamaak laa'o. Laa'o anaqwan nokooru chi xsaqob'resinkil ru li qab'aatal sa' li xkik'el li Qaawa' Jesus. A'aneb' a'in li xe'chalk chaq sa' li xnimal rahilal, xe'xpuch' li raq'eb' ut xe'xsaqob'resi sa' xkik'el li karneer. Apocalipsis 7:14. Ut sa' li hu Zacarías 3:4 naqil chanru naxb'aanu li Qaawa' Yos naq naxtiikob'resi junaq laj paab'anel. Toja' naq li x'ánjel kixye reheb' li xaqxookeb' chiru, Isihomaq li tz'ajn aj aq' li wank chirix ut k'ehomaq li raq'ul li ninq'ehik chirix. Zacarías 3:4. Ut naq li winq nawulak chi xk'eeb'al reetal chixjunil li usilal li naxk'ul sa' ruq' li Qaawa' Yos us ta ink'a' xk'ulub', taaruuq chi xyeeb'al eb' li aatin li kixye li qawa' Isaías. Isaías 61:10 naxye, K'ajo' naq nasaho'k linch'ool rik'in li Qaawa', jwal nim li xsahil li waanm rik'in linYos, xb'aan naq xinxtiqib' rik'in xkolom ut xinxlan rik'in li tiikilal jo' rik'in junaq b'aatal. Li xtiikilal li Qaawa' Jesús naxjultika qe naq laa'o nokooru chi kole'k ka'ajwi' sa' xk'ab'a' li rusilal. Maak'a' junaq li k'aru nokooru chi xb'aanunkil re xk'ulub'ankil ta li qakolb'al. Ka'ajwi' sa' xk'ab'a' li rusilal li Qaawa' Dios. Wi laa'at nakapaab' naq li Qaawa' Jesus a'an laj Kolol aawe, li rusilal tatxtaw ut tatxkol. A'an naru chixjalb'al li ink'a' naru chixjalb'al junaq li poyanam. Li Qaawa' Dios taxaq chitenq'anq qe chiru li kutan a'in. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in toj sa' jun chik.